Buenas noches, hermanos. Dios nos permite este tiempo poder llegar aquí también a escuchar la palabra mediante los diferentes medios que Dios nos permite para poder escuchar. Vamos a comenzar alabando esta noche. Vamos a cantar del himnario Canción de mi Espíritu, el himno número 14. Himno 14, Vendrá por mí. Mi Jesucristo vino al mundo, vergüenza y dolores padeció. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Me dio la salvación, me dio la salvación. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Mi Jesucristo murió en la cruz y pagó por todos mis pecados. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Para morir por mí, para morir por mí. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Mi Jesucristo su Espíritu dio para salvar mi alma perdida. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar. Me llama sin cesar, me llama sin cesar. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar. Mi Jesucristo vendrá para cumplir todas sus promesas, y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Vendrá por mí, por mí. Vendrá por mí, por mí. Y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Sí, realmente nuestro Señor Jesucristo pronto vendrá por aquellos que creyeron en Él. Realmente los que creyeron que han sido lavados y limpiados por su sangre preciosa. Vamos a seguir alabando esta noche. Vamos a cantar el himno número 17. Himno 17. Tengo una canción en mi corazón. Tengo una canción en mi corazón, estoy muy feliz. Encontré al Señor del Calvario. Tristezas, dificultades deposito en el Señor. Él también mis pecados los perdonó. La canción que el Señor me ha dado rebalsa y suena en mi corazón. Es más hermosa que el sonido de la canción de los ángeles. Sin rumbo caminaba solitario en la vida, pero ahora yo me siento. Encontré al amigo fiel en el Señor. No estoy solo, camino junto a Jesús. La canción que el Señor me ha dado rebalsa y suena en mi corazón. Es más hermosa que el sonido de la canción de los ángeles. Por seguir en el camino de nuestro Señor Jesús, tendré morada eterna junto a Él. Si encuentro el lugar que el Señor preparó, con fuerzas mi corazón alabará la canción que el Señor me ha dado, rebalsa y suena en mi corazón. Es más hermosa que el sonido de la canción de los ángeles. Dios nos permite una nueva canción, y es que podemos alabar y adorar hacia Él realmente por la gracia que Él nos ha permitido, por ese amor incondicional el cual tuvo hacia nosotros. Vamos a seguir alabando esta noche, pero antes, ¿no? Vamos a mandar saludos a los hermanos que sintonizan mediante las redes sociales, mediante Facebook, mediante YouTube, también los diferentes medios. Y pueden ingresar con la sigla de Misión Buenas Nuevas La Paz o Misión Buenas Nuevas Bolivia. Y allí pueden enterarse de las diferentes actividades que se tienen en la iglesia, cada evento, cada vez, ¿no?, que se hace en la iglesia una actividad, podemos participar. También les pedimos que puedan también poner un like, comentar o compartir para que muchos así también puedan escuchar la palabra y el evangelio. Vamos a seguir alabando esta noche. Vamos a cantar el himno número 21. Himno 21, Proclamaré a todo el mundo. Proclamaré a todo el mundo que por su sangre salvo soy. Por la sangre de Jesucristo, su Hijo, por siempre yo soy. Salvo yo soy por la sangre del Cordero. Perdón tengo yo y su Hijo por siempre yo soy. No sé cómo expresar el gozo que tengo en Cristo Jesús. La mano de Cristo me guía, Él siempre conmigo está. Salvo yo soy por la sangre del Cordero. Perdón tengo yo y su Hijo por siempre yo soy. En mi corazón está Cristo, es mi amado Salvador. Alabaré eternamente el gran amor de mi Señor. Salvo yo soy por la sangre del Cordero. Perdón tengo yo y su Hijo por siempre yo soy. Por la sangre de Jesucristo somos salvos, por esa sangre preciosa la cual derramó en la cruz, en el Calvario, y por ese amor incondicional que tuvo hacia nosotros. Por eso, siempre, en todo momento podemos tomar en cuenta que por Él recibimos la salvación, por nuestro Señor Jesucristo, y podemos avanzar mirando siempre adelante, firmes en su promesa. Y también mandamos saludos a los hermanos que van sintonizando también en Radio Jerusalén, la emisora que está las 24 horas del día transmitiendo la palabra y el evangelio. Así también escuchamos la prédica que cada día nos va conectando con su voluntad, esperando solamente en nuestro Señor Jesucristo, que realmente Él pueda trabajar en nuestras mentes y nuestros corazones. Vamos a cantar una última alabanza, el himno número 23. Himno 23, Dulces melodías cantaré. Dulces melodías cantaré y alabanzas al Señor. No temas, contigo estará el Señor con su amor. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Mi corazón tenía dolor por culpa de mi maldad, pero por el amor de la cruz, esperanza tengo yo. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Vivo por la gracia en Jesús, cubre mi vida de paz. Siempre veo el rostro del Señor, alabo su santo amor. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Sí, hermanos, hasta aquí con la alabanza. Y este tiempo también podemos apagar nuestros celulares y escuchar con atención la palabra de nuestro Señor mediante el siervo. Vamos a dar paso al presentador de esta noche, hermano Peter Alberto, el cual nos va a dirigir. Gracias. Buenas noches, pastor. Buenas noches, hermanas, hermanos. Bueno, vamos a iniciar nuestro culto de oración, servicio de oración esta noche, ¿no? Por la gracia de Dios, yo estoy aquí presente, ¿no? Aunque con un poco de demora, ¿no? Tuve dificultades en el tráfico. Hay mucha trancadera, hay muchos conflictos, pero Dios me permitió llegar. Vamos a orar por la reunión, hermanos, pueden inclinar sus rostros. Dios Padre, esta noche queremos acercarnos a usted, siempre agradecidos por todo lo bueno que hace en nuestras vidas, por darnos su palabra mediante sus siervos. Padre, esta noche también queremos estar en el culto con el corazón abierto, Padre, esperando que su palabra siempre nos lave de todo mal, Padre, porque su palabra es agua fresca de manantial que nos llega, Padre, hasta lo más profundo. También es nuestro alimento espiritual, Padre. Esta noche así queremos también pedir por los hermanos que tal vez en este tiempo están viniendo, Padre, usted pueda apresurar sus pasos para que puedan llegar a tiempo a recibir la palabra, Padre. Esta noche también queremos orar, Padre, por la vida del pastor Andrés. Cuide de su familia, Padre, de su esposa misionera Luz. Ayude, Padre, en este tiempo que tenemos actividades en la iglesia, el seminario que se aproxima y seminarios por zonas, Padre, usted pueda iluminar a los guías, a los encargados de área. Padre, ayude a los hermanos también a abrir su corazón para que ellos puedan poner todo su corazón para que ellos, participando, invitando a los pastores, Padre, que van a participar, ellos también pueden venir a la iglesia, Padre, a esa actividad que vamos a tener, el CLF, Padre. Ayude, Padre, también a la iglesia de La Paz, avanzar también en la compra del terreno, Padre. Estamos a un paso, Padre, de poder adquirir, pues, usted, ese obstáculo que hubo pueda trabajar en el corazón de la dueña, Padre. Así también queremos pedir a los hermanos que tal vez faltan en ofrendar, no han hecho su decisión, lo puedan hacer, Padre. Tienen tiempo para que usted pueda glorificarse en su nombre, Padre. Toda la obra es para usted, Padre, para que se glorifique. Nosotros no somos nada, Padre. Esta noche así también queremos pedir por los hermanos que tal vez están delicados de salud, necesitan tal vez un trabajo, Padre. Hay mucha necesidad en este tiempo. Pueda usted bendecirles también, Padre, pues sustentando su familia, un trabajo, Padre, una actividad, bendición en sus hogares, Padre, en su negocio. Y así también la iglesia avance, Padre, con las ofrendas y diezmos que necesita financieramente, Padre. Ahora que vamos a tener una actividad, abre el corazón de los hermanos, Padre. Esta noche así queremos también agradecer por esa gracia de la salvación que nos regaló, Padre, mediante su Hijo Jesucristo, nuestro Salvador, derramando su preciosa sangre en la cruz, resucitando al tercer día, nos da la vida eterna espiritual, Padre. Gracias por eso, Padre, esa obra tan perfecta que hizo su Hijo, Padre. Esta noche también queremos dejar en sus manos este servicio de oración que vamos a tener, Padre. También ponga usted a los hermanos a abrir su corazón para recibir la palabra. Todo eso lo dejamos orando en el nombre de su Hijo amado Jesucristo, nuestro Salvador. Amén. Bueno, hermanos, todos los miércoles tenemos, ¿no?, esa gracia de recibir la palabra. Vamos a pasar al tiempo de testimonios. Algún hermano que quiera, tal vez, abrir su corazón y dar su testimonio, ¿no? En este tiempo que estamos trabajando, un nuevo año y hay también actividades en la iglesia, ¿no? Entonces, libremente, hermanos, pueden participar abriendo su corazón. Tenemos actividades también en las áreas, ¿verdad? Cómo están preparando, cómo Dios está trabajando en el corazón de cada encargado y guía, ¿no? Entonces, por ejemplo, a la área 6, el sábado vamos a tener nosotros en El Alto. Por la gracia de Dios hemos encontrado una iglesia que el pastor participaba en mi zona, ¿no? Cuando era en la zona 8, participaba, abría su corazón, recién estaba llegando a conocer la palabra, ¿no? Pero él se profundizó tal vez en asambleas, participaba él y logró avanzar, ¿no? Teniendo su propia iglesia. Entonces estábamos haciendo en esa iglesia, ¿no? Y él, cuando fuimos, lo visitamos, abrió su corazón y permitió que hiciéramos el CLF ahí, ¿no? Porque él conoce, ha participado en varios seminarios, entonces él tiene corazón para recibirnos y invitará a muchos pastores que él conoce también, ¿no? Entonces, así la área 6 está avanzando, está las zonas 8, el 14, que es la mía, y el hermano Froilán, que es el 23. ¿Algún hermano o hermana ya se ha decidido en dar su testimonio? Anoche cuando estuvimos, ¿no? Pase adelante, hermana, adelante. Bueno. Buenas noches, hermanos y hermanas. Por la gracia de Dios también, ¿no? Dios me permite estar en este lugar, ¿no? Hay veces es un poco difícil decidir, ¿no? Estar en este lugar. Solo la gracia de Dios nada más puede darnos esa fuerza, ¿no? Para levantarse del asiento y estar en este lugar. Hoy quiero agradecer a Dios y también a la misión, ¿no? Estoy este tiempo acá porque realmente no tendría que haber estado, ¿no? Yo me congrego allá en Argentina, en la iglesia de allá, ¿no? En Buenos Aires. Y vengo dos veces al año, ¿no? Para ver a la familia, sí. Y la verdad que ha sido una sorpresa, ¿no?, para mí, porque, como, no sé si lo conocen a Rudy, ¿no? También muy poquito que se congrega él también, ¿no? Yo pensaba venir en febrero todavía acá para hacer unos trámites de la sucesión de los bienes de mi padre, así, ¿no? Y pensaba pasar el campamento mundial allá en Buenos Aires. Una vez que pase el campamento, después voy para allá, así decía, ¿no? Hasta allá me anoté y todo, así, ¿no? Para participar ahí. Pero, este, apenas que me anoté y pasó como una semana, algo así, mi hijo me llama, ¿no? "Mami, me voy a casar", me dice, ¿no? "Voy a hacer mi boda", así, ¿no? Una sorpresa. Y yo decía: "¿Por qué tan rápido? ¿Por qué así, así, no? Yo tengo que participar en el campamento mundial. ¿Por qué no suspendes tu boda? Puede ser en febrero, o sea, en marzo, así, ¿no? Marzo o a mediado, o en julio", así le decía, ¿no? "Tienes que suspender porque es poco tiempo, no vas a poder organizar rápido. ¿Ya tienes padrino?", le digo, ¿no? A él. "No, no tengo", me dice él, ¿no? "Y en este poco tiempo no vas a poder conseguir padrino", así también, ¿no? Le decía, ¿no? Y solamente yo decía: "Consulta al pastor", así, ¿no? "Acércate a él", así, ¿no? Así de eso también lo decía, la verdad, también, ¿no? Me llegaba una preocupación, una aflicción, ¿cómo va a ser así, no? Tan poquito tiempo, así. Y solamente no me quedaba otro, ¿no? Confiar en Dios únicamente, orar a Dios. "Dios, por favor", porque sé que conseguir un padrino es complicado, ¿no? Hay que ir a visitar y rogarle: "Séte mi padrino", así, ¿no? Ya le preguntaba yo, ¿no? "¿Y quién va a ser?", así, ¿no? "Tu padrino", así yo le decía, y él me decía: "Conozco a una persona que hace importaciones", así, ¿no? Me decía así, "es católico", me decía él. Y ahí yo sentía también, ¿no?, una tristeza, yo decía: "Los que todavía no conocen, ¿no?, la palabra de Dios, ¿sí? Siempre dedican, ¿no?, mucho fiesta, siempre están ahí, este, celebrando cumpleaños, de todo, así fiesta, ¿no? Mucho bebida, así, ¿no?". Y me llegaba mucha tristeza también en mi corazón, ¿no? Y la verdad que yo me quedé así frustrada, ¿no? Yo solamente decía: "Yo ya no sé nada, así, ¿no? No sé nada, Dios, por favor, ordene las cosas", así, ¿no? Únicamente me quedaba, ¿no? Este, pedir a Dios, orar, así, ¿no? "Si realmente es tu voluntad, saldrá como usted quiere", así nada más, porque yo nada puedo hacer, así, ¿no? Yo decía, ¿no?, de que se suspenda, así, ¿no?, su boda, así. Y realmente podía ver, ¿no? Realmente la fe es tan importante, ¿no? Este, como salió, este, en Hebreos 11:1, que la fe, por medio, la fe es la convicción de lo que no vemos, así, ¿no? Y eso también podía entender que yo por mí, o sea, nada bueno sale de mí, nada, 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 ¿no? Y podía ver, ¿no?, cómo se organizaba y también mi viaje. Justo también ese tiempo también mi nieta mayor también se interna de emergencia allá en el hospital y su recuperación también era muy lenta y yo decía también, no, no voy a poder viajar así porque ¿quién va a ir a verla? Porque mis otras hijas trabajan, están sin tiempo, así, ¿no? Y realmente una semana de internación y su recuperación era muy lenta, así. Y eso también me preocupaba y me ponía triste también, así. Y un día viernes, realmente, ¿no? Yo decía, si es que no le dan de alta, no podré viajar, así. Y al día siguiente era mi viaje, así, ¿no? Y ese día viernes, este, le dieron de alta y cuando Tocó el timbre, era ella, ¿no? Mi otra hija la había ido a retirar al hospital, así, ¿no? Y recién podía decir: "Bueno, mañana, Dios gracias, mañana voy a poder viajar", así, ¿no? Y llegando acá también, ¿no? Cuando vengo de allá siempre me pongo mal también, ¿no? La altura, todo eso, ¿no? O sea, es un cambio, ¿no? Un cambio de clima y me sé poner mal así, ¿no? Y también esa preocupación también tenía. Decía: "Bueno, si llego, no sé cómo voy a estar así, ¿no? Solo será tu voluntad, Dios", así nada más me quedaba suplicar a Dios nada más. Y más bien, ¿no? Cuando llegué, llegué bien, no tenía ni dolor de cabeza, ni dolor de estómago, porque eso es lo que me sabe pasar, ¿no? Y bueno, así podía ver, ¿no? Realmente la obra de Dios también, ¿no? También el hermano Peter también, ¿no? Aceptó ser su padrino de civil y de religión, así, ¿no? Y también me quedaba agradecer a Dios también, ¿no? Gracias, eternamente agradecida, ¿no? Y el día se llevó a cabo la boda, la ceremonia, todo así, ¿no? Bien, ¿no? Y solamente yo decía: "Dios", ¿no? Muy ordenadamente, ¿no? Salió todo así, ¿no? Y realmente solo quedo agradecida a Dios, nada, únicamente, ¿no? Y también a la iglesia, a la misión, todo así. Y también estaba frustrada todavía, ¿no? Después que pasó todo eso, yo decía: "¿Ahora cómo hago? Tengo que volver allá para el campamento", así. Los hermanos también de allá, también las hermanas: "Tienes que volver rápido", así me decían ellas también. Y ahí también yo decía: "¿Qué hago ahora?", así como frustrada, ¿no? "¿Qué hago ahora? ¿Me voy ya nomás o me quedo?", así, ¿no? Y gracias a Dios también podía compartir con la pastora, ¿no? Y la pastora me decía: "Acá también va a haber campamento, quédese tranquilo", así, ¿no? Y gracias también, ¿no? Tenía que agradecer únicamente a Dios, ¿no? Realmente. Como tenemos que hacer los trámites, también reunirnos mis hermanos, todo así, ¿no? Y también, ¿no? Cuando vamos a realizar la reunión con mis hermanos, todo así, hermanas, así también transmitirles, ¿no? La palabra de Dios, realmente, ¿no? Ellos también van a otra iglesia, y es solo ellos como que viven, ¿no? En el Antiguo Testamento, de Antigua Ley, así, ¿no? Y tengo también esa oportunidad de transmitirles a ellos la palabra, así, para también que conozcan la misión, así. Realmente por eso hoy estoy muy agradecida, ¿no? Realmente, y también estoy más tranquila, ¿no? Al compartir con la pastora, ¿no? También, ¿no? Hoy, y estoy muy agradecida, eso es lo que quería compartir, hermanos, y gracias por escucharme también, muchas gracias. Amén. Realmente la hermana, ¿no? Llegó de Argentina para celebrar el matrimonio de Rudy Choque, su hijo. ¿Algún hermano o hermana más que quiera dar su testimonio? Bueno, vamos a invitar al coro Gracia. Coro Nueva Alegría. Una presentación por nuestro coro Nueva Alegría. Dos interpretaciones, ¿no? Corazones siempre alegres y Señor, tú me llamas por mi nombre. Adelante. Un aplauso, hermanos. Bellísimo el camino hacia la eternidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Si nos vieran desmayados en nuestra debilidad, con su gracia nos anima, nos levanta su bondad. Siempre alegres vamos todos, llenos de felicidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. En sus fuerzas llevaremos con gozo nuestra cruz. Luego con él cantaremos en la gloria de su luz. Siempre alegres vamos todos, llenos de felicidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Señor, tú me amas por mi nombre. Te Cada actividad, ¿no? Nuestro coro Nueva Alegría nos está participando. Un abrazo, un aplauso más, hermanos. Vamos a invitar a nuestro pastor para que nos dé la palabra esta noche, por la gracia de Dios. Kamisakisiptas, hermanonaka, hermananaka. Jumanaka ist'apxtati? Coro Nueva Alegría, jumanaka ist'apxtati? Jumanakax munapxaraktati kantañ ukham, jupanaka q'uchkiyall ukhama? Jumanaka ist'añakch munapxaraktaxa. Wali sumaxaya. Kunasa wawapanaka Tatitutak wali munata. Jupasti khitanirakipï, kunatixa Tatitu. Ukapï wali sumarakixa. Jiwasanakasti katuqaraktanwa. Kunatixa Tatitun munasiñapaki uka. Uka wali kusisiñarakipï. Tiempusasa, jakawisasa. Tatituwa jiwasanakar bendeciskarakstani. Jichhärmasti, yaqhip hermanonakaxa, jumanakax sirviñ munapxaraktaw ancha. Aka Coro Nueva Alegría uka tuqi jumanakax q'uchupxarakismawa Tatituru, jumanakasti qillqasipxarakismawa oficina tuqin. Tatituw yanapapxarakitam jumanakaru. Jichhärmasti thaqtapxarakiñäniwa. San Mateo qillqata 13. Jalja 13, San Mateo qillqata thaqtapxam. Janiw San Mateokiti. Wasürupï uk San Mateo, uka casado, casadanakampi, jupanakampi, jupanakampirakiwa qhanañchipkarakiyäta. Jiwasanakax wali pachasiritan janicha. Nayax maysarurakipï jiwasanakax. San Juan qillqat thaqtapxama, 15 jalja. Katupxtati jumanakax San Juan qillqata? Uka t'aqa mayat nayraqataruw ullarapxarakiñäni. Taqit katupxta. Nayax chiqpach uwa alirituwa, ukhamarakiwa awkixasti yapuchirirakiwa, ukhamaraki kawkiritixa layminakatix jan achki ukanakaruxa jupanaka khuchuratarakiniwa, ukampisa kawkiritixa layminakatixa achki ukanakasti q'umachatarakiniwa. Ukampisa achunakatakixa jumanakax q'umachapxarakitaw. Yatichapxsmawa uka arunak tuqi. Jumanakaxa nayampi mayakipxama, kunjamatix nayaxa jumanakampi mayakïkit ukhama. Laymi sapax janiwa achkaspati, janitixa alipan waykatatäki ukaxa. Pampacha jumanakax jan achupkasmati, janitix nayampi mayakïpkasma ukaxa. Nayätwa uka alixa, jumanakasti layminakäpxtawa. Khititix nayampi mayachaski ukasti mayakirakini. Janitixa jupanakaxa nayampïki ukanakasti, jupanakasti khuchuratarakiniwa. Khititixa nayampïki ukanakaxa. Ukatsti uka ninaruwa jupanakax jaquntatarakini. Jumanakatix nayampi mayachasipxäta, janirakiw yatichäwinakaxa apanuqkätati ukasti, nayanakampirakiwa, kuntix jumanakaxa uka ukatsti churatäpxataraki. Yaqhipanakax sapxarakiw, nayax qhispiyatasta, nayax qhispiyatät sapxarakiwa. Janiw nax juchanïkti sapxixa, janicha. Nayax alaxpacharuw mantirist sapxarakta, janicha. Ukhamxa amuyapxtaxa, janicha. Kunawsatixa qhispiyasipki, jupanaka juchapanakat uka qhispiyatäkwax, aka ilis tuqir purinipxarak, aka La Paz markatxay nayraqat sartawarak, wali sumarakipï ukax. Aka jakawinasti, jan kuna uka munanak, jiwasanakax, uka yänak uñch'uksnax, ukanakaruk jiwasax wayustan ukax janipï walïkarakiti, jan ukasti jiwasanakasti, kunawsatixa Tatit nayraxan kañäni ukapï, uka juiciski jall uka nayraqatan jiwasanakasti chiqachatarakiyäñänixa. Khitis, a ver, Tatit nayraxan, khitis kunjams jiwas ukham janchik sarsna ukham kunjams jumanakax sarapxasmax. Jumanakas aka uraqinxa policíach uka palli pallinaksat ukanak nayraxan jumanakax khatatiptay janicha. Jumanakax sutjasipta ukhamay janicha. Policía uñjasakixay ukham jumanakax, ukham jiwasax ukhamarakïtan janicha. Kunatix juicioskat uchatäkall ukham, ukan aywisax khatatipxänicha. Axsarapxi ukham, kuna imanaxa. Mä uruna ukhamarakipï uka lugarar purirakiyät. Janipï nakuran Corea markanax ukhamarak mä, uka Corean janiw ukhamäkarakit, jan ukasti aka Santa Cruz Bolivia markanpï nayax uka juiciski uka nayraqatankarakiyätxa. Nanaka alirinaka, uka 20, uka aljirinaka jall ukhampi, ukanakampi jan walt'aysipkti ukatpï, uka naya, uka kunta naxay qillqaraksta ukat uka juicio nayraqatar apapxarakitux. Ukat abogadosti, nax kamsasani, nax sum parlkarakstix, uka, kuns parlax sarakpi. Nax carcelan inas mantchisas, wali, kun naymananaka jutarakina, janirapaskis ukhaxa. Uka juiciskill, pastorachis uka. Uka uraq laykuwa, uka documentonak layku. Janiw jupax churapkitant ukata. Ukatpï nanakax, jupanakar demandapxarakta ukata. Uka juicio nayraqatansi. Na wali kuna lup'iwinaka jutarakïnpix p'iqirux. Jumanaka amuyapxamcha. Ukham janchinsti. Jan sum jakasktan ukasti. Aka munt jaytawayxañänicha, mä uru. Jumanaka janicha jaytañ munapkta aka muntxa. Aka wiñaycha jakañ munaka, janiw khitis wiñayäkänti. Mä uruxa tijawayxarakiñänipï. Tatit nayraxaruwa jiwasanakaxa. Uka nayraxarurakiwa jiwasanakaxa wakichiyätani. Tatit nayraxana, kunatix juicio katuqañataki. Ukhamarakiwa. Kuntix jiwasax katuqtan, qhispiyatätan, ukanakasti wali jach'arakiwa. Kunawsatix jiwasanakax intintan aka qhispiyasiñxa katuqtan ukasti. Wali kusisiña jiwasar purinstu janicha. Janiw utjxit kunas. Janipï alaxpach mantañataki kunas lurañasakxiti, jan ukasti jiwasanakasti qhispiyätan chiqak mantañata. Kunas aywisas jan walt'äwix kunasa, jumanakax intintiptati. Kunas jan walt'äwix qhispiyatanakax kunjamas aka mundon jakaskas Tatitur sirviskasasti. Kunas fracaso, kunas wali jan fracaso utji ukax qhispiyatanakatakix. Jiwäwi, ukapi, jiwäwipi. Jiwasast kawkhur sarani. Alaxpacharu sarani. Jumanakax uk amuyapxtati alaxpachar sarañäni ukxa. Ukapi jiwasanxa. Khitin qhispiyatanaki ukax alaxpacharu sarapxarakini. Tatit churistu, aka qhispiyasiñ jiwasar churawarakistu. Jiwasanakasti, aka qhispiyasiñ tuqi jiwasaxa. Ukham sapxis hermano, nax qhispiyatästxay sarakiw, qhipa hermanonakax. Jupasti, wali, taqikunas wali sumakirakiniw, sixaya, amén. Amén sapxam hermanonak. Ukat qallta. Aka takin sarnaq, aka ullaraskas Tatitun arupanak ukasti. Kunatix jupax katuqaway qhispiyasiñ ukasti. Mä wawjamarakiwa. Mä wawanaski jall ukham kipkaki. Jiwasanakaw achtatpi yurtan. Uka Tatitun Uka wawa yurki uka kuns, uka wawax kuns munixa. Jupax lechxay munixa, janich. Leche munixa. Jupax uka leche umasarakipï jiltarakinixa. Ukapï uk yatiqañaparaki. Jan yatiqkan, jan cuestapa sufrirakinipï. Jan leche umkanisti, jani jiltkitixa. Jupax sufrirakiw. Sufrirakiniw. Ukat jichhasti ullararaktanwa aka San Juan qillqat 15 kamsisa, kunarsti jiwasax qhispiyataxtan. Iyawsaw sarnaqäwisa kunjamakiti ukpi aka ullartan ukan parlaskarakix. Jumanakax taqpachanit qhispiyatäpxta. Jumanakax qhispiyatäpxta ukatsti. Jumanakax yatiqapxañamaw, kunas yatiqapxañamax. Ukpi yatiqap. Jan yatiqapkät ukatsti, jumanakax wal t'aqhisipxataw. T'aqhisipxarakitawa, qhispiyataskas, qhispiyatayamas ukasa. Yaqhip hermanonakax sapxarakiw. Nax qhispiyatastxa jichhat uksarusti. Kusakixaw saptaxay. Sapakiw lurañ munapxaraktax. Nax qhispiyatastxaya. Jumanakasti yatiqapxañamarakiwa, kunatixa iyawsañaki uka. Aka San Juan uka qillqatankam nayätwa chiqpach uwa alixa. Tataxasti yapuchirirakiw siw awkixa. Tatit Jesusaw parlaskaraki. Jupasti chiqpach achuraki. Khitis yapuchirixa, Tatitu, Tatapa, Awkipa. Payrinkamsis, kawkiritixa layminakaxa, jan achki ukanakaxa, jupanakaxa kuchuratarakiniwa. Ukampis kawkiritixa layminakatix achki ukanakaxa q'umacharakiwa. Kunawsatixa jakäwisasti jiwasan kunjamas frutusanaka jiwasan achunakasax. Yaqhipanakax. Yaqhipanak walja achunak churan saraki. Taqpachaniw churan siti. Janixa. Janiw taqpach achkanit sixa janicha. Kawkiritix layminakaxatix jan achki ukanakaruxa jupax kuchururarakiwa. Ukampis kawkiritixa layminakatix achki ukanakarux q'umacharakiwa. Juk'ampi achuñapataki. Yaqhipanakax achuniw, yaqhipanakax janiraki achunikiti. Jumanakax amuyapxarakimcha. Kunawsatix jumanakax qhispiyatäxapta. Kuna jakäwas jumanakax apañ munapxta. Walja. Jumanakax wali achu churañ munapta, jan ukax jan achumpiki chhanaqañ munapxarakta. Taqikun jumanakax munapta janicha. Uka jakaw sarnaqañatakisti kunas necesitasix. Kunarak uka achusti, jiskt'asipxaraksti inas. Uka achusti, mä uka quqjama, jiwasanakaxa yapuchtan, jathachtan, ukasti. Ukatpï uka jilsuraki, ukat panqararaki, ukat ukaru achunakax misturar. Jumanaka uka achunak manq'apxtati, uñt'apxtacha. Kunjämasa, wali sumaxaya. Iw kipkakiraki jiwasan jakäwisana, kusisita. Wali kusisita. Ch'amanchataraki. Kunasti jiwasanakax qhispiyatäxtan ukasti. Aka San Juan qillqatan kamsaskisa. Kimsirin kamsisa. Ullarapxañäni. Jumanakaxa q'umäxapxtawa, yatichapxsma uka arunak tuqi. Jumanakax sixaya, q'umäpxtaw siwa. Kuntix yatichapxsma uka tuqi, uka arunak tuqi. Jumanakax entiendiptaxay janicha, ukham qhispiyatap, jumanakax q'umäpxtati, q'umäpxta janicha. Wali q'uma jaqinak tukuyata. Jumanaka entiendipxta janicha. Khitirus ak arxayask Tatitux. Uka jiwasanakaru khitinakatix justo ukanakaru arxayarakstu. Aka Tatitun arup tuqiwa. Jiwasanakax katuqaraktanwa. Kunarstix jiwasax katuqtan. Uñjaraktanwa. Yaqhipanakasti uka layminakax janiwa ach apkit sixi. Kawkïr achuñ jumax muntax. Walja achunïki allukañxa munaptax janicha. juk'akchinas. Jumanaka, yaqhipanakasti walja, yaqhipanak juk'ak, yaqhipanak jani ni mä achunïkis. Kunawsatix nax Tatitu qhispitaxt ukasti, walja, wali anchunak nax uñjtsas amparaytapxam khitis. Yaqha juman jakäwiman kunjamaktas nax aka intento aka qhispisiñ Tatitu irnaqaway, wali achunak churawarakitsas, walja achunak uñjtsas, ampar luqtapxam. Walikiskiw. Juk'a achuk aptan, juk'akiwiskiw ukax. A ver, aytapxamcha. Juk'ak. Juk'ak. Janiw nax achunïkti. Taqiw achunipta. Uñjatarak. Pusirinkamp sisa. Khiti achu apsisa, jumanakax nayampi mayakipxam. Kunjamatix nayax jumanakampi mayakïta ukhama. Khitisan apki achu. Ullarapxañäni aka pusiri. Jumanakax nayampi mayakipxam, kunjamatix nayax jumanakampi mayakïtxa ukhama. Mä laymi sapax janiwa achkaspati, janitixa alipampi mayakïki ukaxa, uka pachparakiwa jumanakaxa jan achukasmati, janitix nayampi mayakïpkasma ukaxa. Khitisan apsixa. Uka jumanaka intintipxtati, khitis chiqpachax Jesusarakiw. Khitis yapuchirix. Inasan intintipxtati. Intintiptaxaya. Tatitupi uka suma quqa. Awkipasti juparakiwa yapuchirix. Uka uvas quqansti, jiwasas kunatan sisa, layminakapxtan sixaya. Jiwasanakax layminakapxtan. Uka layminakasti, walja achuninakarakiw. Jumanakaxa apapxasmati, juma sapakiti apapxasma, janixay. Juma pachpaki apapxasmati. Jani puriskit sixaya. Yaqhipnar kamsis. Jakäwixasti cambiawixarakiw si. Nayax juchararachiyätxay. Wali jan waliyät nayrax. Jichhasti intintiwayxaraktu. Qhispiyatarakïtu. Kunas cambiawayxa aka janchi tuqin, sas. Nayamp jumanakampi, nayax jumanakampiraki. Jumanakax nayampi, nayax jumanakampi. Uka layminakax janiw sapapax, janiw achkaspati. Jani puyriskiti. Jani puyriskaspati. Nas ukham janirakipis amuykarakta. Nax iglesian kuns luraskta. Nax amuyaraktwa. Nax sirviskaraktsa. Nax luraskaraktwa, sasa. Kamsiskat. Nayax janiw wal amuykarakti. Aka layminakax, taqpach layminakax, janiw jupa pachpanakat alkaspati. Janiw ukhama achunïkaspasa. Kunawsas jupanakax achunïspa. Kunawsatixa nayampiki ukha. Nayampi maya sapaki. Ukat aka pusin ukham sasa. Jumanakax nayampi mayakïpxam sixayanicha. Kunjamatix nayax jumanakampi mayakït ukhama. Mä laymisapax janiw achkaspati, janitix alipampi mayakichi ukaxa, uka pachparakiwa jumanakax jan achupkasmati, sixayanichi. Uka laymisti mayakiñapaw sipi. Ukatpi, uka laphinakamp, ukanakampix mayakiñapaw sixaya. Akan qillqatarakipi 5 sis. Nayätwa uwa alixa, jumanakasti layminakäpxtawa. Nayätwa uwa alixa, nayät alix sixi. Khitinakatixa jumanakaxat layminakäpxtawa. Khititix nayampi mayakichi, nayasti jupampi mayakirakïtwa. Ukirixa walwa achuraki, ukhamaraki jiwasan jakäwisan uñjañasawa munaraktan, wali frutunak uñjañ munta. Kawkhankañapas. Kawkhankañapas. Mä pastor Jus past'ani maksaru. Aka nayraqatar jutam. Uñjañataki. Mayat parlaskaraki. Mayakiyam sixaya. Jupax qhispiyatanichi aka pastor Salvo. Justo. Layminakax juch'usakirakiwa. Aka hermano Roberto. Aka Jesús Bit ukara. Aka pampano. Aka hermano Roberto, uka unatix achu uñjañataki. Jani jiwasat mistkaspat. Jesusar mayiñapa, kuns mayiñapa. Uka laymiwa. Uka laymixa jallkampi katuntañapa. Ukapi, uka mayakix Jesusampi, nayampi sixaya. Jani kuns lurkit inas, jan sum yatkit kuns. Jupax kuns lurixa, uka laymixa. Walja achu, kunas wali achuni jupax. Akhaw. Uka quqas, uka saphisti. Jupapi. Pasti ukar achuntat ukatakwa. Uka laymix kuns luri. Jupax apsupi, kuntixa uka quqa sayki ukata. Kunasan uka achunak uñjtan ukax kunaskamachax. Jaljtatakwasti janipi mä achus utjkarakispatixa. Ukhakam jumanakax intintipxasmati. Jesusas wali kusisitarakiwa, wali kusisitawa. Wali bendicionanaka. Kunats jiwasax wali llakit jaktan. Kunatsan jiwasax wali sum k'uchistan, kunats llakitätan. Jesusax llakitati, wali llakitati. Jupax jani kun munaskhumati, jani uka utjkiti. Kunats jiwasa uk uñjtan. Uka amuyapxasmati. Kunatsan uka funcionpach uka. Ukapi, uka jaljtata ukata, jaljtata ukata. Ukat parlaskaraki. Ukat jiwasar aka Tatitun arupax parlaskarakstu. Kunastix wali achunïkwasti. Ukham, ukar achuntataw sixaya. Ukax, jan achunïkwax jaljtatarakiwa. Jiwasax kawkïr iyawsaw sarnaqaw sarnaqtan. Mä urust llakita, mä urust kusisita, mä urust wali jachasisku. Kawkïr siwasax kunjamats uk sarnaqtan. Llakitäkasti, jall ukham jaljtarakixa. Ukhamat sarnaqapta. Ukhamat sarnaqapta jumanakaxa. Ukham kipkakïtanincha. Jumanakax kunas, jumanakaxa katuntasipta, jan katuntasipta. Uka laymisti, makataraki, saraqaraki, jaljtaraki. Kunatix uka achuntki ukasti. Uka wali llakitarakipï. Ukhamat sarnaqäwixa. Ukhampi saskaraki Tatitun arupax wal qhanañcha. Ullararakiña. Phisqa. Nayätwa uwa alixa, jumanakasti layminakäpxtawa. Khititix nayampi mayakïchi, nayasti jupampi mayakirakïtwa. Ukirixa walja achuraki, ukhamasti jumanakax jan nayampix jan kuns lurapkasmati. Jumanakax kamsañs muni, uka jupar achuntatañaw sixaya. Mayaki. Kunas wali achunak churixa. Jupax wali simpático ukatti. Jupax wali trabaji. Jupax wali ajyunichi. Uka quqatpi. Jupa saphitpacha. Kuntix jupax uka munki ukupi. Khitits apaqix, khitits apaqi. Uka quqatpi. Uka uwa quqat. Uka uwa ali, jall ukat. Ukatxay past'ayxanicha. Ukatsti. Uka mayakipxañamaw sixaya. Uka mayaki kamsañs muni. Mayakïñsa saxa. Ukasti wali katuntata. Jupa munchan muncha. Jupax katuqañapawa. Uka saphit mistuni, kuns jupax katuqi. Uka vitamina C iski ukcha. Uka vitamina C uksankarakipï uka laymiru. Ukat mistki ukasti. D ukasti, juparux pasarakixa. Uka vitamina D. Uka churaska, jupaxa apsuraki. Kunas purin uka laymirux. Wali jaquch ukas ukax ukraka. Ukhamaraki. Kuns luran ukirix. Kipkakiraki. Jupa munchan muncha ukasti, ni uka importkit jan ukasti, katuntatañapaw. Tatituta. Yaqhipaynas intintkarakchitins. Jumanakasti nayampi mayakipxañamaw sixaya. May uka katuntasiña. Jan suma uka achunak uñjtan ukas kamsañch muni. Jaljtata. Janiw katutañ munkiti. Ukhamaraki. Jaya iglesiat sarapxi. Walikiskarakiwa. Ukat aka San Juan 15 qillqata. Janiwa jupanakaxa akham sapakïñ muni. Uk entiendipxta munixa. Jupax muni, jan muni, jall ukhampi, ukatpi parlaskarakix uka jaljtäwi jall ukat. Ukhamaw. Ukatpi jiwasatix juyuspakararaki. Suxtir ullararakiña. Khititix jan nayampi mayakichi ukaxa, jaqsutaniwa. Kamsañs muni. Khititix jan nayampi mayakichi ukaxa, jaqsutaniwa. Ukasti, ukatsti kunjamatixa mä waña layminakjama apaqa. Ukhamaraki ukax wañsurakipi, uka laymixa wañsxarakiw. Na iglesiarux jay jutstxa, nax lurtwa. Ukhamaraki taqi chuymampsixa. Akamsis uka layminakat parli. Ukat uka apthapitarakiniwa, minaru, ninaru phichkatatarakiniwa. Ukhamaniwa. Jumanakatix nayampi mayakisipkäta, janiraki yatichäwinakax armapkäta ukaxa, mayipxam, kuntix jumanakaxa uka, ukatsti churatäpxatawa. Jumanatakix nayampi mayakisipkätaxa, ukham sixaya. Jumanakasti mayakipxañamawa nayampi. Jumanakatix nayampi janirak yatichäwinakax armapkäta ukaxa, kunjamspa parlxayistu jiwasarux. Yatichäwin jumanakanki ukasti, kamsañch muni. Jumanakamp katuqapxta ukaxa, jumanakaxa uka, ukatsti churapxatawa. Katuntasipxam arruxaru, intintiptaxayanicha, chiqpachaxayanicha, jan ukax janich walïkix. Chiqpacha janich aka arux Tatitun. Jumanakatix nayampi mayakisipkäta, janirak yatichäwinakax armapkäta ukaxa, mayipxam, kuntix munapkäta uka, ukatsti churatäpxatawa. Amén sapxam, hermanonaka. Jumatix nayampi mayakit, jaqipax jan jupamp mayakiñ munkarakit. Jiwasasti aka Tatitun arupax pachpakirakipi uka San Mateo qillqata mä yapuchir, ukatpi uka jupax, uka yapuchirit parlaraki, qawqharus yapuchi nayraqata thakhiruw ukax yapucharaki, yapucharaki. Janipi walja, walja jaqinakarak sarnax, janiw mantkit janich uka jathanakax, janiw ukhama frutos ni kunas. Kunatix uka qalanakaki all ukharuwa, uka jathax mantarakiw janipi, ukat uka sapix miski ukax, uka lupimpisa wañsuwayxarakiwa, kimsiri kawkiris, uka ch'apinakarurakiwa, uka jathax misturaki, uka ch'apinakax q'alpi jiwarayarakixa. Ukat jan frutos kunas utjkiti. Uka mayniri kunats parlixa suma uraqi. Kunjams uka achux chursisa, jathix uka suma uraqir uchatax walj chursixaya, walja achusirakipï. Patakanaka all ukham. Ukatsti 60, ukat, uka 30 all ukham, ukhampi churaskakipï. Pataka, 60, 30. Ukham jaqik ist'araki, janipi intintiñ puyripkarakin. Ukat discipulonaka ist'askasasti, juparak ist'apxarakipï. Jupanaka jan intintiñ puyripkarakinti. Kunatsa uka parábola tuq jumax arxaytsas. Ukat khititix waljaniki, uka waljanirakiniw, khititix jan uka utjki ukapas apatqatarakini, uk wasurux parlaraktan janicha. Ukhamaraki. Ukhampi parlaskaraki. Ukhampi aka arunakan parlaski. Jumanakasti mayakipxañamawa Tatitumpi. Mä, jumanaka utjapxata. Jan irpirinïkasti. Aka Tatitun arupax ukhampi chiqpach parlxayaskarakstu. Jumanakasti wali munatapxaraktu. Inasan sum intintipksta. Inasan amuyapksta. Jumanakasti wali. Khitis uka discipulonaka khitimpinsa. Jupanakan utjaraki. Yaqhipanakas, yaqhipanakas sarawayxaraki. Yaqhipanakas sarawayxaraki. Kunjams jupanaka entiendipxaspasti. Ukatpi wali sumat parlaski. Jani suma uraq utjkiti. Uka kamachaspas uka uraq jaytapxaspa. Ukhama, wali suma sapakaytat, suma uraq uñjaptat. Na 10 mara Santa Cruz uka jakaskarakit. Dice, sapxara. Uka ch'iyar laq'aw saraki, jani sumäkani. Wali ratuki jay jilsuraki. Uka wal janiw uka walïkarakiti. Suma, suma achu, suma uraqisti achuñapatakix suma utjañapara. Khitis uk utjaniñapax. Yapuchiriniñapaw. Ukaw suma uraqix. Khititix yapuchiniri ukasti, wali sumaraki. Yapuchiri yatit janich yatix. Yatirakiti. Kunjamsa achu churaspa uka kamachis. Uka yatit janich yatix. Kunjam churanix. Ukhamaxaya. Uka ch'apinakan ukansti yatirakipi. Suma uraqiraki. Khitis utjañapa. Yapuchiri utjañapa. Mä irpiri. Janicha. Uka wali suma uraqix. Uka uraqinsti. 160, 30 ukxa achuraksixaya. Jiwasanakasti, Tatitun arup ullaraskasasti. Uka Éxodo qillqatansti, uka Israel marka mistkän ukasti. Uka Canaán uksarupi Tatitux irpaskarakini uka desierto all uksanjama. Uka desierton jakaw janipi sumäkantix. Tatitux munana. Uka Israel markamp juntukiñ mana, uka Israel markasti malakrarakinpi wali jucharar jaqinakaraki. Jan wali jaqinaka. Tatitu ukankaspat, janich ukankaspat, jupanaka. Ukankaspat, janich ukankaspat. Jani puyrkänti. Uka Israel ukasti wali malakarapxiw. Jupanakas wali jach'a juchanak lurapxarakini. Kunjams jakaspa uka Israel markampisti. Ukat uka Moisés tuqisa, jupanakax utachpan, uka tabernáculo utachañapataki, ukhanakana, jani q'añu utjkiti jall, uka tabernáculo jall ukhana. Ni khitis mantkaspati jall ukhana. Uka lugarampi Tatitu ukankaskaraki, jakarakixa. Uka Israel marka taypina. Jupax, uka Israel markaruxa, jupapi compañaskaraki, irpaskaraki, jupasti wal kawjankañapas Tatituxa. Uka tabernáculo jall uksan. Jupax wali cuirasapi apaskarakixa. Uka tabernáculo jupanaka utachkus, ukan jakan Tatitux. Thaqtañan Éxodo qillqata. Éxodo qillqat thaqtapxama. 48 t'aqa. Israelitanak taqi sara, capazti ukhamaraki jupanakasti maya uruxa Tatitumpi jiski. Ukampis Moisesax tantachasiña chiqaruxa janiwa mantaña puytkänti. Qhinayawa uka patxaruwa urpxatäna, ukhamaraki Tatituxa jach'a kankañapaw uka karparuxa phuqhatarakïna uka layku. Ukatpï jupax Tatitux utachayarakïn uka tabernáculo ratuk lurañ munarakïn, kunatsa mä jikïñapataki, jupanakaru cuidañataki, jupanakar irpañataki, aka Israel markaru. Ukhan Tatitux juparu kirasirakïna. Ukampis sapa kuti uka qhinayax uka karpa patxata chhaqtaxäna, ukasti israelitanakaxa karpa utanakapa aptapsipxä, sarantasipkarakïnwa saräwinakapxa. Kunarustix qhinayaxa sartkäna jall uka. Ukpï jupanakax sartapxarakïna. Ukat uka qhinayax uka tabernáculo kirasïn ukasti, ukat uka Israelax kuns luräna, kirasirakïnpï. Ukat uka qhinayasti uka karpa patxanxa, ukat unuxtän ukax, ukax sartañasaw saraki, jupanakax unuxtapxarakïnpï. Ukan 37. Ukampis janitix qhinayax uka karpa patxata chhaqtkäna ukhaxa, jupanakaxa janirakiwa karpa utanakapxa apthapipxarakïnkänti, qhinayaxa chhaqtañapkama. Israelitanakaxa taqi saräwinakapatsi ukhamaraki jupanakansa uñjapkata Tatituxa qhinayapxata uru Tatitumpi jikisiñ karpa patxankänwa. Arumasti mä ninarakiwa uka karpa patxankarakïna. Ukat uka desierton sarnaqäwinsti, wali caloraxay uka desierton, janicha. Uka qhinayax kuns luri Tatituxa, ukharu kirasin. Jupanakaruxa ch'uyichayarakïnpï. Ukhampi Tatitut katuqarakïn, Tatitun kunjämti khuyapaykäna jall uk katuqarakïn. Uka desierton aruma kunjämasa, ukatsti, ukat ninarakïnpï aruma. Uka Tatitun munasiñapampisti, jupanakasti. Números qillqat thaqtapxañäni. Ukatpï parlaskarakixa 15-ni. Kunürutix arsutäwi karpa lurapkän ukhaxa, qhinayaxa ukxaruwa muyuntäna. Jayp'u qhipansti arust'äwi karpa patxanxa mä ninarakiwa uñstxäna, ukatsti qhipa uru qhantäwkama uka patxana. Kunapachatix qhinayax karpa patxat sartawaykän ukhaxa Israel sarxarpxarakïnwa. Ukatsti kawkharutixa qhinayax saytkäna ukxarurakiwa jupanakaxa puripxäna. Tatituxa aruparjamawa israelitanakaxa sarapxäna, ukhamaraki sayt'apxäna, uka chiqaruwa qhiparapxarakïna, kunapachatix qhinayax arust'äwi karparu muyuntkän ukhaxa. Kunapachatix qhinayax walja urunaka arust'äwi karpa patxan sayt'äna ukhaxa, israelitanakasti sayt'apxarakïnwa Tatitur Diosar sirviñataki. Qhinayatix arsutäwi karpa patxat juk'a urunakatix sayt'än Ukhama Tatitux Diosaxa arsutapar jank'akiwa sarapxarakïna. Ukatsti Tatitux Diosaxa arsutaparjamawa sayt'ayapxäna. Yaqhipa urasaxa qinayaxa arumakiwa qhiparäna. Ukatsti qhiparapxarakïna. Wali alwat sartapxarakïna. Ukapachasti jupanakaxa sarxarupxarakïnwa. Ukhamaraki arumäpasa, urüpasa, kunpachatixa qinax sartkäna, ukhawa jupanakaxa sartawapxarakïna. Uka talinak tukuyxan ukasti. Tatitux uka talinakan jakaskaskasaxa, kunjams jupanakax kunjams sarapxäna. Jupanakansti uka qinayatpi, janicha, uka qinayatwa. Tatitux kunjamtix jupax arunchkän jall ukhampi, jupanakar sartapxarakïna. Kamsaskisa. Ukampis kunapachatix qinayaxa arsutäwi karpa patxan mä uru, mä phaxsi, mä mara sayt'äna ukhaxa israelitanakaxa sayt'apxarakïnwa, janiw uka juk'ampi sarxapxänti. Ukampisa kunapachatix qinayax sartawayän ukhaxa jupanakaxa sartapxarakïnwa. Uka israelitan jakäwimpanaka kunjamänsa sapür, jupanaka kuns lurapxäna. Tatituru. Uka qinayatpi jupanakat pä uru, mä phaxsi, mä marasa, 20 marasa, kirasi, uka pueblo Israel kunansa, kirasipxarakïna. Yaqhipanakasti, kunjams jupanakax parlapxän yaqhipanakax. Kunats ratuk sartaraki, kunats ratukixa. Jichha purisinktansti. Kunats wachtat sarti. Janiw samarktansi. Sapxasmatan jichhapxas parlapxipï. Jupanakaxa sarapxarakïnwa. Janiw kay ususutuw atisa. Kun ay usutasxay igualak jupanakax saraskarakïna. Apapxarakïna. Uka qinayaw aparakïna. Kunas uk lurana. Kamsaskisa aka jalja tunkirin arsuskaraki. Kuntix kunats jupanakax uk apapxän ukhama. Ullarapxañän jiwasanakax 33. Ukhamaw Tatitux qullupats sarxapxäna. Tatitu Diosan suma arsutäwiru mantayiri arkapxän jupanakan nayrap saräna, kimsüru sararusti mä chiqa samart'añataki. Thaqhapxän samart'añataki. Ukhamaw Tatitux qullupat sarxapxäna. Tatitux Diosaxa suma arust'äwiruwa mantayir arkapxa. Jupanakasti nayraqat sarapxäna. Jiwasanakax kipkarakipi. Khitis yati. Khitis yatix Tatitupi. Kuns lurana. Juma yattati. Jani khitis utjkanti. Manax kunjamaspas adivinaskasmati. Khititi nayraq sarki ukapi yatirakixa. Janiw khitis. Tatitusti uk yatisk thaqtarakïnwa. Kawkharus samaran uka. Ukat uka pueblo, juparupi ukaru sujetasiw sarasipkarakïna. Kuntixa Tatitux arskän ukaru, aruparjama. Tatitu sum kawkharutixa, kawkhan samart'añän ukar Tatitu thaqhan sas. Tukuy. Uka Génesis qillqat thaqtapxañäni. 37 jalja. T'aqa 13. Ukatwa Israelax Josearuxa sarakïna: Jilanakamax Siquem tuqin uwijanak awatisipki, sartasax sartasiwayam utjiri sasa. Walikiwa, kunjanix sartaxa, sasawa Josexa sarakïna. Khitisa jawsäna. Uka Jacob uka Israel jawsaskarakïn Josearu. Jupax munitañch mun wawaparuxa. 12. Khitirus wal munasïnxa. José ukaru. Khitirus jawsi. Josearu jawsaskarakixa. Kamsis juparuxa. Jumax saram sixaya. Uka jilamanaka, uka jumanakax, uka uwijanak awatisipki uka Siquem tuqin, kuns mun uka sarpan sixaya. Uñjanim, walikiskit, janich waliki uka. Ukat jumax kutjanisax awisxität sixaya. Kamsis Joseax. Walikiwa, kunjanix sartaxa, sasawa Josexa sarakïna. Jupax sarañ munitanicha, hermano. Kunats jupax jan sarañ muni. Jupax t'aqhisini ukhan, ukat jani jupax chhanchin munkiti sarañxa. Jilaxanakax uñischituxaya. Janipï jupaxa, jupanakax uñisipxituwa sasaxay jupan chuymapankchix. Uk yatiskasasti, ukat jupax awkipax khitañ muni. Jumax sarañ munasmat, janich sarañ munasmaxa. Ukham uñisipxtam uka. Mar, nuktam uka enemigo uksar. Jumax janiw sarañ munktat ukharuxa. Jumax ya sasat lurta, kunatsan lurta. Uka Jacob ukasti. Uka Israel satänxa. Janit wawapar munki. Aka Tatitun arup willaraskas. Wali munatapï, juk'at wali munataw mayni wawapanakatxa. Kunats jupax khitañ muni. Kunats jupax khiti. Jupax yatiskas, Joseas yatiskas. Nax saraw sixaya. Nayax saraw si. Walikiwa, nayax saraw. Ukatpï ukaw jupax. Janiw sarkiristi, janiw sarkiristi, saspäna ukasti. Kunas pasasapäna. Ukarukipï kirasirakispäna. Kun jupax kunaks katuqsipäna. Kuntix jilapanakax kunjämtix jupax sari jupax walikiwa, kuntix jumax siskist uk luraw sixaya. Jupax aljataraki uñjasiway, Egiptoru puriraki. Uka jupasti gobernador Egiptonkarakini, jupax qhispirakini, familiapanakaru, awkiparu, taqpachaniruxaya nicha. Ukpï munän awkipax. Uk Josetakix munarakïna. Janiw jiwasax uñjktanti nayraqatarux janicha. Kunaks uñjktana. Jilaxanakax. Narux uñisipchituxay. Nuwjapxitaniw sa, ukhamakpï amuyaraktana. Ukhamarakixaya. Ukhamp uka tiempo Noé ukansti. Jupax qhispiyañ muna walja jaqi. Noé sarakïna. Jumax ark luram sasa. Noex kuns luränxa. Noesti, ist'asasti, arkpï lurarakïna. Jani faciläkitanicha uka ark lurañaxa. Jani faciläkiti. Tatitusti qhispiyañ munarakïnpï uka arka tuqi. Khitinakatix ukar mantkänxa, Ukaru qhispiyatapxarakïn, khitinakiti mantki. Uka David siski ukas kuns lurañ munan, uka rey David tuqix kuns lurañ munan Tatitux. Jupax uka templo lurañ munarakïn, uka rey Davidax kuns luri. Jani jupax utachañ purirkänti tiempopan. Jupax taqi kun wakiyarakïna. Uka Salomón wawapat uka tuqi utachasin uk jupax yatiyna. Jupax walj uk, kuntix uka materialnak uks juntacharakïnpi. Uk wakicht'añataki, janicha. Tatitux taqi kun churana. Ukham akham taqi kun churana. Uka tiempo David guerra utjan, janicha. Taqi kun churan. Jupasti atiparakïnpi uka David reyax. Kunas uk parlas uka tiempo Noé, uka tiempo David ukat parltxa. Kunas wali importantexa. Jiwasapi uka tiempo jakaskarakta. Cuando kunar impulsos awkixchixay sas. Uka rey David ukasti. Khitis jakaskixa. Jiwasanaka jakasktanxa. Aka tiempo kuns Tatitux mun jiwasataki. Tatitux taqi kun churañ munistu. Janiw may khitis pirtiñ munkiti. Taqin qhispiyatañap uk munar qhispiyatäpan, entiendipxpan aka Tatitun arupa. Jiwasanakasti kunas iyawsäwi. Jiwasanakasti sarakinañawa kun lurañasas. Uka chuyma, Tatitun chuymapampiwa jiwasanakasti sarañasaraki. Kuns mun Tatituxa. Janiw may pirtiñ munkiti. Taqini qhispiyatañapataki, uk munaraki. Taqi munpacha qhispiyatañapa muni Tatituxa. Inas jiwasax, jiwasatakik jakañ munarakstan. Kuntix janchin munktan ukatakiki. Tatit, narux khititay Tatitu. Ukawa Tatitun chuymapax. Ukan mayakïñapataki. Mayakïñapataki. Kunatix taqi kunasa phuqhañapataki Tatitun, Tatitux yanapstani, jancha yanapstani. Yanapstaniwa. Walja fotonakaw utjarakini. Uka Noejama. Uka rey David jallukjama. Walja achunakarakiw utjäna. Uka jakäwipan janicha. José kipkarakipi. Kipkaxaya. Ukana markitañ munsmaw Siquem ukharu. Ukat Josex kamsas jupax santataparu. Nayax saraw sixa, walikiw si jupax janicha, saraw. Mä chuymakiwa, Tatitun chuyma mayakpi sarax. Entiendipxtat uk hermana, uka tiemporakita, uka miskt'araks Tatitux. Mä mayakiñ, Tatitu, mä chuymakiñ muntati, kunas voluntad Tatitun. Taqpachan qhispiyatañapxay munixa. Wasa iksnati, manq'snati, jaksnati, ukhamakit jaksna. Janiwa, janixaya. Mä sapaki chuymakiñasawa Tatitumpi. Purinirakiniw, uka pä pastoraw purisinkarakini aka Corey markata. Jiwasanakax wakichaskaraktan janicha. Mä uka tiempo yatiraktanwa. Faltaskarakiw, taqi kuna necesitanaka falta. Uka chuymampi, mä chuymakisti. Tatitu yanapstantancha, yanapstanixaya. Tatitux taqi kun churarakstani, uk iyawsaraktan. Ukatpi mayakitanxa. Ukatpi aka, uka pastoram mayakiñani. Katuqarakiñani, ukhamaraki hermanonaka, taqiniraki jumanakaxa, mä chuymaki sarxarupxarakiñani. Tatitumpi. Uñjarakiñani, kunsa uñjañan. Tatituwa taqi kun churistani. Walja achunak apthapirakiñani. Uk iyawstan janicha. Akhakamawa jumanakampi, aka Tatituna arupanaka, jumanakampi ullararaktan. Oración lurañani. Tatitu, aka arumasti ist'apxaraktwa. wawamawa uka uwa alixa. Ukatsti jumasti jumarakiwa yapuchirixapxtax, Tatitu. Nanakasti laymi achuk laphikipxt, Tatitu. Nanakasti ist'apxaraktwa aka arumanaka, intintipxaraktwa. Nanakasti q'umachatäpxtwa, qhispiyata, Tatitu. Uka layminakasti wali achuniw sixay, Tatitu. Khitis uka walja achunak apixa, khitinakatixa Jesusampi mayakïki uka. Ukat juk'amp juk'amp achunak churarakini, katuqarakiniwa. Arupanak katuqasa. Jupanakasti irpatarakïñapawa. Inas nanakax munapxaraksta, jan munapksta, munapkta. Nanakax maya mayjanipta janicha. Apanukus kunatix nanakanxa katuqasa, Tatitun irpäwipa, arupanak katuqasawa juma irpapxis, Tatitu. Uka Joseasti yatiskasa, uka lugar kawkhanki, jilapanaka ukhanki, uka Siquem ukhanxa, jupax t'aqhisiniwa. Kunayna samalt'aw purchin sasa, ukanakatsa. Jupax yatiskasawa, janiw jupax uka awkiparux janiw jiskarakïnti, jan ukasti katuqaskaraki, kuntixa awkipax jiskäna, ukham mä chuymakiwa jupax sararakïna. Uka tuqiwa, uka chuyma tuqiwa katuqkän ukasti, ukat uka José jakäwipansti, wali jach'a obranakarakiw jupa tuq uñjaraki, jupasti qhispiyarakïnpi familiaparusa, jilapanakarusa, taqpach uka markanakarusa, Tatitu, uka mundorusa. Ukhamra nanakax katuqapxta qhispiyasiñ, Tatitu, munasiñam tuqi. Jesucristo nanakan chuymaxan jakaraki, Tatitu. Jupa wali munasiña puntadap churapxaraki, Tatitu. Nanakasti ukhamaraki, walj kutiwa. Janiw munapkti, Tatitu, katuqaña. Janiw mayakïñs munapkarakti chuymamap, Tatitu. Jakäwixarjamaw sarnaqañ mun, Tatitu. Jichhärmasti ist'askasa aka aruma, mä chuymak sartañataki, juman voluntadamar, Tatitu. Juman arumanak katuqasa, aka iglesiamp tuqi juntuki sarañataki, jumasti bendecipxarakitäta, Señor, Tatitu, irnaqapxarakïta. Wali achunakarakiw utjani, Tatitu. Ukhamaraki taqpach hermanonaka, aka iglesianki ukanakasa, juman maya arumak sarapxä, Tatitu. Khuyapt'ayapxitay, Tatitu. Kuntix jumax irnaqañ munapta nanakar ukhamarak irpapxita. Jumasti wali bendicionak churapxarakitä, Tatitu. Uka achunak uñjapxaraki, uka Dios pagarapxsma aka aruman, Tatitu. Qullan sutipar Jesucristo. Amén.